Nyob zoo na, hnub no peb tuaj muab qav muab tshoob tshis tso ntawm ib lub rag tsua siab muaj li 150 mev na yom, siab tshaj na. Peb tseem tab tuaj txog hauv taw tsua hauv lub pas dej hlo na. Peb tuaj dawj qav dawj tshoob tshis ib yam li nej pom no. Ua no qab os. Peb tuaj dawj qav dawj tshoob tshis ib yam nej pom no, peb yuav tso lub pas dej loj na. Pas dej loj ib yam no na. Pas dej loj heev na. Siab ib yam no puag saud, siab tshaj na. Maiv com mas li no, Hmoob tsom kuj siab tshaj na. Siab tshaj, dej kuj tsaws tsag zoo saib heev na. Siab kawg, siab tshaj na. Thaum tab ntawd kuv nyob tim lub pob zeb tid thaij na. Ib zaug no ces kuv los txog rau no ces ti ti lub pas dej yom, tej pas dej muaj kaum nplooj, muaj kaum nplooj ib yam no. Kaum nplooj daj vog na, ntshai kuj ntshai nyob tsam muaj nab, tab sis mas ib qho kuj nyiam nyiam tias muab qav no ces cia saib ib ntsis saib muab zoo cas na. Ib ntsis kuv li mam coj nej los saib txuas ntxiv mus yom. Yog no kuv kuj mus nrog lawv tso dej na. Kab tsob tsis nyob no na. Ntau tus, tab sis nyob lub qab nas xwb na. Peb mus dawj xwb na, koj saib peb dawj tej no kwj to tog, tej lub pas dej kwj to tog thiab tej maum pawg pob zeb lawm. Yuav noj tsob tsis mas ib yam no ntag, yog nkaus li tej nyuag npua peb mus tshos ntag na. Mus lij cuag tej no.